At least sayang kusai nggak baby blues kayak kau. At least aku nggak bopengan. At least nggak banyak tek gigi. At least gigi aku nggak panjang-panjang. At least utamai anak daripada makeup. At least nggak mentingin game sama kawan. At least lebih bentar sholat daripada catokan. At least kalau misalnya berantem aku nggak mentingin barang. At least kalau berantem nggak playing victim. Siapa yang pernah Ya victim? kau lah. Kau lah. Kau kok. At least kalau berantem nggak merasa paling tersakitin. At least kalau berantem nggak kasar sama anak. At least kalau aku kemana-mana aku bawa si kusai walaupun dititip. At least bisa bilang R. At least sudah move on dari mantan. At least nggak nonton deracin terus. Ada kenapa kayak gitu? At least nggak. At least nggak pernah mata belok.